Bara því að fólk er ekki að fíla því í dag, hvað getur það breyst á morgun, elskan? Þetta er nú bara svona hárgína eins og hárgreiðslunni ef maður nota. Sjör og barn, sér það kannski ekki alveg þannig. Stundum með maður inni. Þetta er ekki alveg að segja tölum munum. Og stundum með maður úti. Einu appelsinni gleri og stimpil, takk. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu leitar enn að Mjöll Guðmundsdóttur sem strauk úr haldi fangavarða í ára. Hver ertu? Ertu morðingi? Þetta er Svan, dóttir mín. Ég hjálpa þér með listan, þú kemur mér austur til dóttir mín, ok? Þeir eru að leita flóttafanga. Ekki tveimur túristum. Einu sem þú ert að segja er bara, wow, that's amazing. Hringið á sjúkrabíl! Yrsa, hún gat alltaf fengið geira til að gera hluti sem að ég gat ekki. Það annað þá eða? Jesus Christ! Ég er ekki að fara að deyja fyrir einhverja sjoppi þennan. Þessu vel. Í fyrsta skipt á ævinni, þá var ég ekki að hugsa neitt. Planið var að gera eitthvað klikka með hennar í get. Fá ég allavega að fá stimpil?